ulama, terutama dalam aliran madrasah tarekat Naqsyabandiyah, ada satu tarekat yang mu'tabar dalam dunia Islam kita. Di dalam kita untuk berhadapan dengan masyarakat yang mungkin kurang pendedahan, kurang maklumat tentang tarekat tasawuf, maka kita perlu menjelaskan kepada masyarakat agar dia lebih jelas. Bahkan kita mengatakan bahawa tarekat tasawuf itu adalah merupakan satu perkara yang penting bagi umat Islam untuk mempelajari, untuk memahami dalam tarekat tasawuf. Jadi insya-Allah pada malam ini alhamdulillah hasil kunjungan pertama dahulu Wali Tuan Guru di mana kedatangan Yang Berhormat Menteri Besar Ke-9, dan selepas itu saya mengunjungi pusat pengamalan tarekat Naqsyabandiyah di Kuala Bilah, kampung Ranjau Hantu. Nama baru kan, Ranjau Hantu itu. Tapi sekarang ada madrasah suluk di itu kan. Jadi saya mengunjungi beliau dan juga ikhwan di sana. Di situlah saya menjemput Tuan Guru ke lapangan untuk berziarah kepada hotel ini dan memberikan kuliah ilmu. Dan insya-Allah ini bukanlah kali terakhir. Kita sentiasa menjemput Tuan Guru untuk sama-sama kita mendapat mutiara ilmu daripada orang yang lama dalam bidang tarekat tasawuf ini. Tidaklah saya ingin memanjangkan bicara tentang perjalanan tarekat tasawuf, silsilah dan sebagainya. InsyaAllah kita berpegang dengan apa yang disebut oleh Al-Imam Al-Busiri radhiyallahu anhu tentang perjalanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Imam Busiri, kulluhu min Rasulillahi multamisun warfa min al-bahri aw rashfa min al-yam. Semua mereka itu min Rasulillah multamisun, mendapat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana-mana madrasah, mana-mana aliran tarekat tasawuf, semuanya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Warfa min al-bahri, sama ada mendapat bahagian cedokkan daripada lautan Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun beberapa titik dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita bersaudara, sama-sama memiliki hubungan mahabbah kerana Allah Subhanahu wa taala, mahabbah kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menambahkan ilmu kepahaman antara orang masyarakat kita. Jadi tampung dengan masa sesuaikan Fadil Tuan Guru untuk menyampaikan kuliah malam ini. Fadil masyhur. Saya minta izin duduk di bawah tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum. Summa yuhyikum, summa yuhyikum, summa ilaihi turja'un. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika
كما نولت أرضه بالخير شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. Yang berbahagia Ustaz Nasir, Ustaz Dr. Sahadat, saya bikin Dr. Sahadat, saya bikin Dr. Sahadat, Ustaz Hakimi. Dr. Najak, Ustaz Suhaimi, dan seluruhnya Ustaz, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Jadi saya bacakan satu ayat dari surah Al-Baqarah yang menerangkan bahawa hidup manusia itu ada 5 babak. Babak pertama, wakuntum amwatan, mati sebelum dimasukkan roh ke dalam tubuh kita. Wa akhiyakum, babak kedua, Allah menghidupkan kamu. Sekarang ini kita di babak kedua dan akan menuju babak ketiga, summa yumituhu. Bila kita mati, berarti kita berada di babak yang ketiga atau tahap yang ketiga. Summa yuhyikum, babak yang keempat, Allah hidupkan kita di padang mahsyar. Dan akhir sekali, summa ilaihi turja'un, kemudian kamu dikembalikan kepada Allah. Sama ada ke neraka ataupun ke dalam syurga. Allah Subhanahu wa taala berfirman, saya ambil ringkas dari Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna ila rabbika muntaha. Sesungguhnya akhir perjalanan kamu ialah kepada Tuhan kamu Allah. Jadi kita ni semua akhir perjalanan kita ialah kepada Allah. Wa anna ila rabbika muntaha. Karena itulah kita menghadapi masalah yang besar, yang rumit. Adakah kita boleh sampai kepada Allah ataupun tidak? Tetapi kalau kita tengok di dalam Quran, dalam surah Al-Waqi'ah, ternyata manusia ada yang sampai, ada yang tak sampai. Ada yang sampai dengan cemerlang, ada yang sampai biasa. Allah Ta'ala berfirman, yang tak sampai, fa ashabul mas'amah ma ashabul mas'amah. Adapun golongan manusia sebelah kiri, alangkah deritanya mereka kerana mereka dimasukkan ke dalam neraka. Ini ashabul mas'amah. Yang berjaya tapi kurang cemerlang, fa ashabul maimanah ma ashabul maimanah. Golongan manusia sebelah kanan, alangkah bahagianya mereka kerana mereka diletakkan Allah ke dalam surga. Tapi ada satu golongan manusia yang berjaya sampai kepada Allah dengan cemerlang sekali. Bismillahirrahmanirrahim. As-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun
minal awwalin wa qalilun minal akhirin. As-sabiqun as-sabiqun, mereka itulah golongan muqarrabun. Jadi manusia yang sampai kepada Allah dengan jayanya, dengan cemerlangnya, gemilang dan terbilang, ialah golongan muqarrabun. Golongan muqarrabun ini disebut dalam ayat tadi, as-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im sullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Ramai bilangan mereka di zaman awal Islam, pertama, kedua, ketiga, salafus saleh ramai, termasuk dalam golongan muqarrabun. Wa qalilun minal akhirin, sangat sedikit bilangannya di kalangan mereka yang hidup di akhir zaman macam itu. Tapi ada satu lagi golongan. Mereka ini akan berjaya masuk ke surga, tetapi mesti disiksa terlebih dahulu di dalam neraka. Ini diistilahkan, disebut oleh Allah dalam Quran dengan golongan mujrimin. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabul yamin fi jannatin yatasaalun anil mujrimin ma salakakum fis saqar qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al khairin wa nahnu nukadzibu biyaumiddin hatta atana al-yaqin. Maksudnya, tiap-tiap diri manusia itu tergadai dengan amalan yang telah dilakukan ketika hidup di dunia, kecuali ashabul yamin. Ashabul yamin itu di dalam surga, di jannatin. Ashabul yamin di dalam surga, fi jannatin yatasaalun, mereka di dalam surga tercari-cari, tertanya-tanya mengenai kawan, mengenai rakan, mengenai orang sekampung, orang sepejabat. Pasal apa tanya-tanya? Karena tak ada di dalam surga, dalam neraka. Bapak temui si anak dalam neraka, suami temui istri dalam neraka. Jadi itulah, memang besok di sana kita ambil berat. Kenapa orang kampung, orang masjid ni ramai, tak ada dalam surga? Jadi kita tanyalah, masalah kaku fi saqar, kenapa tempat ni dalam neraka? Jawab mereka apa? Lam naku minal musallin, dulu tak solat. Yang kedua, lam naku nut'imul miskin, dulu tak bantu orang miskin. Wa nahnu nakhudu ma'al khairin, dulu di dunia kami berlarut-larut dalam dosa tak sedar sampai mati. Dan satu lagi jawaban mereka ialah wa nahnu nukadzibu biyaumiddin, kami mendustakan, kami tak percaya adanya hari kiamat. Mereka ini orang Islam, umat Nabi Muhammad, tapi dimasukkan ke dalam neraka, digelarkan dengan gelaran mujrimin. Sudah habis disiksa di neraka, baru dikeluarkan masuk surga juga.
Sebab itulah kita sebenarnya bila hidup ni yang perlu kita fikir sangat ialah macam mana kita nak balik kepada Allah. Summa ilahi turja'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Macam mana nak balik kepada Allah? Kalau boleh, bukan selamat saja, kalau boleh menjadi golongan muqarrabun. Sayyidina Ali kita tahu lah, orang yang bersama Rasulullah sejak remaja, dekat dengan Rasulullah, sayang Rasulullah, orang yang paling banyak mendengar cakap-cakap Rasulullah. Tapi Sayyidina Ali dia bimbang, takut tak sampai balik kepada Allah. Dia takut tak sampai. Lalu Sayyidina Ali satu hari bila tengok Rasulullah ada kelapangan, tidak disibukkan oleh sahabat, Sayyidina Ali minta diajar satu amalan. Kata Sayyidina Ali, ya Rasulullah, dullani ala aqrabu turuqi ila Allah wa ashaliya ala al-ibad wa afdaliha inda Allah. Ya Rasulullah, ajarkan kepada aku satu jalan amalan dari berbagai jalan amalan yang bila diamalkan sangat dekat untuk sampai kepada Allah. Maknanya ada orang yang berjalan menuju kepada Allah ni, jalannya dari jauh, jalan yang dituju dari jauh, karena caranya salah. Jadi Sayyidina Ali mau amalan, bila diamalkan sangat dekat untuk sampai. Sangat dekat tu misalnya 2 langkah dia sampai. Kalau jauh mungkin 1000 batu. Yang kedua, wa ashaliya 'alal ibad. Paling mudah diamal, tak susah, senang. Kalau solat kan ambil wudu, kan pakaian, ini mudah kan. Yang sakit boleh beramal, yang sehat boleh beramal, budak-budak pun boleh, orang tua pun boleh, orang sakit pun boleh. Itu senang. Wa afdaliha inda Allah, dan paling afdal di sisi Allah. Apa jawab Rasulullah? Rasulullah menjawab, ya Ali, wahai Ali, kalau engkau mau amalan seperti yang kau maukan itu, alaika, wajiblah di atasmu, bimudawamati zikrillahi sirran wa jahran. Kalau kau mau amalan yang kau maksudkan, ya Ali, wajiblah di atasmu sentiasa berzikrullah, sama ada cara sir maupun jihad. Zikir dah hati, tak ada suara, atau jihad ada suara. Apa di anggapan Sayyidina Ali? Bila Sayyidina Ali mendengar kata-kata Rasulullah ni, sabda Rasulullah, maka Sayyidina Ali kata, wan nasu zakiruna ya Rasulullah, fa khassani bi syai'in. Ya Rasulullah, zikrullah itu sudah diamalkan oleh orang ramai. Yang aku maksudkan, engkau ajarkanlah satu amalan yang khusus untuk aku. Jadi Sayyidina Ali, kalau kita nak kata maukan penjelasan pada Rasulullah, boleh juga. Kalau kita kata Sayyidina Ali rasa apa itu, mau amalan lain,
Karena zikir ini sudah orang ramai dah amalkan. Dia mau amalan yang khusus. Wa khassani bisyai'in. Bagi aku amalan yang khusus. Hadis ini panjang. Lalu Rasulullah kata, "Ya Ali, aku nak cerita kepada engkau ya Ali. Dulu masa Nabi Musa hidup, Nabi Musa munajat kepada Allah, minta amalan yang khusus untuk dirinya. Lalu Allah perintah kepada Nabi Musa, ya Musa, engkau sebutlah la ilaha illallah. Nabi Musa kata, ya Allah, la ilaha illallah sudah disebut oleh para hamba-Mu. Bagilah aku amalan yang khusus, karena aku ni Nabi dan Rasul-Mu. Maka Allah berfirman, ya Musa, sekiranya engkau letakkan la ilaha illallah di sebelah cacing, bumi dengan segala isinya, langit dengan segala isinya, dan apa saja yang ada di antara langit dan bumi di sebelah cacing yang lain, engkau dapati la ilaha illallah lebih berat. Lalu Nabi Musa pun beramal la ilaha illallah. Bila Rasulullah ceritakan cerita Nabi Musa, barulah Sayyidina Ali yakin. Zikir, sentiasa zikir itu amalan yang diperlukan. Lalu Sayyidina Ali kata apa? Kaifa adhkuru ya Rasulullah? Kalau itu macam mana aku nak zikir? Ini satu pengajaran kita ya. Sayyidina Ali yang memang dah biasa dengan Rasulullah, zikir pun dah biasa, tapi dia nak belajar. Kaifa adhkuru ya Rasulullah? Orang sekarang nak zikir tak payah belajar, tengok buku aja terbuat. Ini satu pengajaran. Bila kita nak zikir mesti belajar. Kalau Sayyidina Ali dengan Rasulullah, kalau kita dengan ahli zikir. Jadi Sayyidina Ali kata, kaifa adhkuru ya Rasulullah? Macam mana aku nak zikir? Rasulullah kata, ya Ali, aku akan sebut la ilaha illallah 3 kali. Engkau dengar baik-baik. Lepas itu engkau buat seperti yang aku buat. Hadis itu panjang tuan-tuan. Lalu dalam hadis itu disebutkan, faqala Rasulullah SAW, la ilaha illallah salasata marratin muqmidan ainahi rafi'an sautahu wa ali yasma'. Maka Rasulullah pun menyebut la ilaha illallah 3 kali dalam keadaan memejamkan kedua mata, menguatkan suara. Sayyidina Ali dengar. Lepas itu Sayyidina Ali buat. Sebab itulah bila kita nak belajar zikir, kena belajar betul-betul, ambil pada ahli zikir. Tuan-tuan dan puan yang rahmati Allah sekalian, jadi kita dapat tahu ya, dalam hadis ini kita temui istilah aqrabul dullani ala aqrabul turuqi ila Allah. Atur ini ialah bilangan banyak bagi kalimat at-tariqah. Sayyidina Ali minta Rasulullah ajarkan satu tariqah. Jadi maknanya di zaman itu, zaman Rasulullah, tariqat ini dah ada, istilah tariqat itu dah ada. Ya, tariqat ini bukan istilah
yang dibuat-buat oleh orang Islam sesudah Nabi ya. Zaman Nabi dan Sayyidina Ali dah hidup. Dullani ala aqrabut turuqi ila Allah. Ajarkan kepada aku satu tarekat dari berbagai tarekat yang sangat hampir kepada Allah. Kita temui istilah apa? Tarekat. Dan Rasulullah ajar tarekat itu zikir la ilaha illallah. Kalau tahun 70-an tuan-tuan, sebut tarekat saja ajaran sesat. Ini dalam Islam tak ada tarekat. Tahun 70-an sebut tarekat sama dengan ajaran sesat. Tarekat ajaran sesat sama. Orang takut nak beramal dengan tarekat. Dalam tahun 70-an orang takut. Orang-orang yang bertarekat di kampung-kampung tak mau tunjuk beramal kat rumah, menyuruh-nyuruh. Sebab apa? Sebab orang ramai, pihak yang berkuasa sendiri pun menganggap tarekat ni tak ada dengan Islam. Tarekat ni dibuat-buat oleh orang-orang kampung dan pendalaman saja. Mereka kata apa? Kalau tarekat ni ajaran Rasulullah, kenapa Tok Mufti tak ikut tarekat? Kebetulan saya di Johor, Mufti tak ikut tarekat. Karena lagi 9 Tok Mufti ikut tarekat. Mufti Johor tak ikut tarekat, Mufti sana semua, Mufti ramai, tak ada orang ikut tarekat, tak ada pun orang-orang tarekat. Yang ada pakcik-pakcik di kampung. Tapi alhamdulillah sekarang tuan-tuan ni di 9 ni karena apa? Usaha jasa almarhum Datuk Murtaza, di 9 sudah ada enakmen tarekat. Orang yang 9 ni dah sudah dipayungi oleh enakmen tarekat ini, boleh beramal dengan tarekat yang dipelajari dengan betul. Jadi Rasulullah beritahu kepada kita tarekat yang bila diamal cepat sampai kepada Allah, paling dekat, paling cepat, paling mudah, paling afdal. Apa lagi kita nak? Paling cepat sampai, paling mudah diamal, lepas tu paling afdal. Kita nak cari apa lagi? Tapi orang tak tahu cari amalan yang hebat-hebat. Pergi ke Tampur, kaki Gunung Redang, kaki Gunung Jerai, Pulau Besar. Akhirnya dapat apa? Dapat yang sebaliknya. Dalam Quran ada tak dalil yang menunjukkan kebenaran apa yang Nabi sebutkan? Jawabnya ada. Antaranya firman Allah Subhanahu wa taala, Bismillahirrahmanirrahim. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar. Sesungguhnya solat itu bila dikerjakan oleh seseorang menjauhkan diri, boleh menjauhkan daripada dosa-dosa yang kecil dan dosa-dosa yang biasa, fahsya munkar. Tapi ayat itu disambung, wala dzikrullahi akbar. Sesungguhnya zikrullah itu lebih besar lagi hikmahnya, manfaatnya, faedahnya.
Betul tak Rasulullah SAW? Betul. Tetapi orang Islam di dunia ini secara kasar ada lebih kurang 1,8 bilion. Berapa orang yang berzikir? Berapa orang berzikir? Ya. Sikit saja. Di kawasan ini ramai orang Islam. Berapa orang yang berzikir? Sikit saja. Guru saya kata orang berzikir, orang Islam berzikir itu sikitnya itu seperti satu titik dalam Quran. Quran itu penuh dengan huruf dengan titik, tapi orang berzikir itu sangat sikit macam satu titik dalam Quran. Pasal apa orang tak mau berzikir? Meremehkan begitu. Pasal dia tak tahu kelebihan berzikir. Yang dia tahu apa? Yang dia tahu rukun Islam yang 5. Lalu macam itulah. Bukan saja orang-orang kampung ya. Kalau tarekat ni ada tak ada pun dalam rukun Islam yang 5. Kawan-kawan saya pun, ustaz-ustaz pun tak makan. Kalau tarekat ni zikir ni penting, kenapa Allah tak masukkan dalam rukun Islam yang 5? Karena itulah, karena tak ada dalam rukun Islam yang 5 lah, maka orang tak berminat. Tapi guru saya jawab, betul, kita amalkan rukun Islam yang 5. Apa yang kita lakukan mengenai rukun Islam yang 5 ini, tidakkah kita bimbang kalau tidak sempurna? Tidakkah kita bimbang nanti solat kita macam solat orang munafik? Ya. Jadi maksud guru saya, walaupun kita diwajibkan melakukan rukun Islam yang 5, tapi bukan hanya asal buat. Solat bukan asal buat, tapi mesti iqamah solat. Solat itu mesti iqamah, mendirikan solat. Jadi macam mana nak mendirikan solat? Macam mana nak haji, macam mana nak puasa. Sebab itulah Imam Ghazali ada menerangkannya. Puasa orang awam, puasa orang khawas, puasa orang khawasul khawas. Ada satu ketika tuan-tuan, ada seorang ustaz jumpa saya. Dia kata, dalam Islam ini ibadat sembahyang itu sangat penting. Kenapa orang tarekat ngibu saja nak berzikir? Dia sebutkan satu hadis. Solat itu seperti kepala bagi manusia. Solat itu seperti kepala bagi manusia. Hadis itu betul, sahih. Okey, betul. Tetapi zikir itu macam mana? Zikir itu seperti nyawa. Kalau ada kepala tak ada nyawa. Rasulullah bersabda, "Masalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi la yadhkuru rabbahu kamasalil hayyi wal mayyit." Bandingan orang yang sentiasa ingat Tuhannya Allah dengan orang yang sentiasa tidak ingat Tuhannya Allah seperti orang hidup dengan orang yang mati.
Jadi kalaulah solat tadi macam kepala, tak ada nyawa, solatnya mati. Ada solat tapi mati. Tapi kalau orang itu memang ahli zikir, dia solat, solatnya hidup, ibadahnya semuanya hidup. Kita selalu tidak suka seorang tokoh agama yang terkenal, Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Karena Ibnu Taimiyah ini pandangan agamanya banyak yang menyalahi pandangan agama ulama yang hidup sezaman dan ulama sebelumnya hingga sekarang. Ibnu Taimiyah betul-betulnya banyak yang bercakap, tapi saya sangat terhutang budi pada beliau, sebab beliau meninggalkan kata-kata tentang zikir ini yang sangat bernas. Apa kata beliau? Zikrullah lil qalbi kal ma'i lis samaki, fakaifa khalus samaki idza faqada ma. Zikrullah bagi hati seperti juga air bagi ikan. Macam mana keadaan ikan kalau tak ada air? Mati. Walaupun Ibnu Taimiyah fatwanya banyak ditolak oleh ulama, oleh kita juga. Tapi dia meninggalkan kata-kata yang sangat baik. Zikrullah bagi hati seperti air bagi ikan. Macam mana keadaan ikan kalau tak ada air? Jawabnya ikan mati. Jadi hati akan mati kalau tak ada zikrullah. Bila hati mati, seluruh ibadat mati. Nah, kalau betul-betul lah, wala zikrullah akbar. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati, kalau kita tengok di dalam kitab apa itu Hidayatus Salikin, tuan-tuan biasa dengan kitab ini. Dalam kitab Hidayatus Salikin itu ada satu bab zikir. Saya ingat karena masa saya sekolah agama di Johor, kitab Hidayatus Salikin itu jadi salah satu kitab yang dipakai mulai dari jam 4 sampai dari khas. Dalam kitab Hidayatus Salikin itu, dalam bab zikir, Syekh Abdul Samad Pembangi kata zikir itu dua jenis. Satu zikir hasanah, kedua zikir darajat. Zikir hasanah itu ialah wirid-wirid yang biasa kita amalkan. Zikir darajat itu ialah zikir dalam mana-mana tarakat. Jadi kita janganlah beramal dengan wirid-wirid biasa, zikir hasanah, tapi hendaklah kita juga belajar dan beramal dengan zikir darajat, yaitu belajar mana-mana tarekat. Dan tarekat itu sudah saya sebutkan tadi, zaman Rasulullah istilah tarekat ada, konsep tarekat sentiasa zikir sudah ada. Dan dalam Quran pun banyak ayat-ayat Quran yang memerintahkan kita berzikir, yang menerangkan bahaya orang yang tak berzikir, yang menerangkan kelebihan orang berzikir. Berpuluh-puluh ayat. Karena itu kita hendaklah kita belajar zikir dalam mana-mana
tarekat. Seorang ulama di India, Maulana Zakaria Kandagawi, ditanya orang, "Tuan, apa itu tarekat?" Karena orang ini selalu bilang tarekat. "Tuan, apa itu tarekat?" Dia jawab, tarekat ialah satu kaidah amalan bila diamalkan menyampaikan seseorang ke tingkat ihsan. At-tariqatu allati yumkinu biha al-usul ila darajatil ihsan. Tarikat itu ialah amalan yang khusus bila diamalkan menyampaikan seorang ke derajat ihsan. Jadi kalau tak bertarikat, susah nak sampai ke derajat ihsan. Ihsan yang mana? Ihsan yang Rasulullah sebut, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itu Anda beribadat kepada Allah seolah-olah melihat Allah. Jika Anda tidak lagi terasa seolah-olah melihat Allah, Anda akan terasa Allah sentiasa melihat Anda. Mungkin tuan-tuan sudah belajar di mana ya. Kalau tuan-tuan ada kitab Muqaddimah yang dikeluarkan oleh Jakim ya, Muqaddimah hadis kamu, kitab Muqaddimah saya lupa ya, tapi Jakim yang keluarkan. Dalam kitab Muqaddimah mesti ke hadis. Dalam kitab itu ada satu bab. Bab itu bertajuk Rukun Agama Islam. Rukun agama Islam ada 3. Pertama Islam, pertama iman, rukunnya 6. Islam rukunnya 5. Ihsan an ta'budallah hingga akhir. Maknanya agama Islam ni asasnya 3 ya. Iman rukunnya 6, Islam rukunnya 5, ihsan ada 3. Jadi bila kita beragama mesti guna 3 rukun ni. Kalau tidak pencang. Guru saya dah tua kan, dia meninggal 80-an. Murid-murid dia lagi tua. Jadi nak ajar orang tua ni ya, nak yakinkan pentingnya rukun Islam, apa ni asas agama Islam yang 3, iman, Islam dan iman dan ihsan ni. Guru saya gunakan apa? Gunakan pengalaman hidup orang tua-tua ni. Kata guru saya, kita masak dengan belanga tu berapa banyak tungku dia? Orang tua-tua kata 3. Kalau 2 tumpah. Begitulah asas agama Islam 3. Kalau guna 2 tumpah agama kita. Ni orang tua-tua ni faham. Mesti kita gunakan ketiga-tiga asas agama Islam, iman, Islam dan ihsan. Untuk kita menggunakan untuk kita sampai ke tingkat ihsan mesti bertarekat. Habis kalau tak bertarekat, sudah disebut tadi yang saya lagi, cepat sampai, mudah diamal dan paling afdal. Akhir sekali saya pun ada program. Akhir sekali saya untuk menutup kuliah saya pada malam ini. Tadi kita hidup di dunia ini adalah babak kedua, dan kita akhiri babak hidup kita di dunia ini dengan kematian. Jadi kematian kita itu sangat penting. Kata orang
orang-orang sufi, kematian itu pintu gerbang yang sangat penting menuju kepada Allah. Kalau salah langkah, tak boleh sampai. Karena itulah masa kematian itu sangat penting nak dijaga. Guru saya memang muridnya tu. Guru saya bercakap biasa. Orang dah sakit dan nak mati, tak boleh sembahyang. Yang baca Quran pun dah tak boleh. Semua tak boleh. Satu saja yang boleh ketika nak mati, macam mana pun keadaan, ialah ingat Allah. Ingat Allah. Bila nak mati itu, bila ahli zikir, ingat Allah tu semakin terang, semakin mudah. Saya ada pengalaman lah. Ini nak cerita. Nak cerita macam mana orang-orang mukmin bila mati, kematiannya itu sangat apa itu sangat baik. Kalau kita sebut husnul khotimah pokoknya. Saya nak ceritakan, ada seorang ibu, dia sakit dalam hospital berminggu-minggu. Anaknya itu satu hari melawan ibunya, anak lelaki. Dia telefon saya. Dia kata, Tuan, dia murid saya, dia belajar tarekat nak solat. Tuan, mak saya ni dah dalam hospital dah banyak minggu, tapi saya tengok sekarang ini mak saya dah nak pergi, nak meninggal. Apa yang saya nak buat? Saya tanya dia, awak ada wudu? Ada. Awak ambil kursi, ada meja, ambil kursi, awak duduk dekat sebelah kepada mak itu, ajak mak itu sebut Allah, Allah, Allah. Tentukan dia boleh sebut. Dia pun buat, tuan-tuan. Saya kata, jangan tinggal sampai betul-betul dia meninggal. Dia pun sebut Allah. Kebetulan maknya itu pun Allah, Allah, Allah. Tapi kurang 1 jam maknya meninggal. Inilah di antara kematian yang baik. Lalu saya cakap dengan dia, besok agak-agak siapa yang memandikan mak? Dia kata, adik-beradik, perempuan saya, kakak saya, adik saya, memang mereka ni biasa mandikan orang-orang kampung. Jadi saya pun cakap, kalau itu bagus, tapi nanti tanyalah pada adik-beradik itu, macam mana keadaan tubuh badan mak, tangan, kaki, kepala, macam mana. Meninggal waktu asar, mandikan besok. Hari esoknya jam 10, jam 11. Adik-beradik perempuan ni sangat terperanjat. Apa sebab terperanjat? Tangannya macam orang hidup, tidak kaku, kaki, kepala, leher, macam orang hidup. Najis pun macam tak ada, bersih. Lalu murid saya ditanya saya, apa sebab tuan macam ni? Sebabnya ketika si mak ini, ya, rohnya diambil, rohnya itu dalam keadaan menyebut Allah, Allah, Allah. Kata saya, ada dalilnya dalam Quran, ayat 23 surah Az-Zumar. Bismillahirrahmanirrahim. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah, dzalika hudallah yahdi bihi man yasha. Kemudian seluruh anggota dan hati jadi lembut ketika mengingati Allah.
Itu dari. Dan kejadian macam itu, kematian macam ini bukan seorang yang saya temui ramai bila meninggal dunia dalam keadaan zikir, insya Allah itu salah satu tandanya yang boleh kita gunakan sebagai tanda husnul khatimah. Seorang murid saya yang lainnya meninggal begitu juga. Ketika dia nak meninggal dunia, dia nak sembahyang maghrib, tiba-tiba rasa tak sedap. Dia duduk istrinya itu suruh dia sebut Allah. Hamba Allah ni boleh sebut Allah sampai meninggal. Keadaan tubuh badannya pun sama. Ini kalau kita ingin tahu ya, apa itu kelebihan orang berzikir yang kita boleh nampak. Tapi hakikatnya wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Peristiwa macam ini, keadaan macam ini bukan seorang dua, ya ramai yang saya temui. Itu membuktikan betul lah ya, zikrullah itu manfaatnya lebih besar. Wala zikrullahi akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahdi ilaihi man ana alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Ya ayyuhalladzina ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ayat-ayat ini menjelaskan bagaimana kesan zikir itu pada seorang mukmin. Wa yahdi ilahi man ana. Allah sentiasa memberi hidayah kepada orang-orang mukmin yang benar-benar melakukan inabah kepada Allah, bertobat sehingga tobatnya diterima dan ditingkatkan oleh Allah ke tingkat inabah. Mereka itulah orang-orang yang beriman, beramal soleh, hati mereka mutmainnah dengan zikrullah. Tidakkah dengan zikrullah hati akan mutmainnah? Amal saleh ada, ya. Iman ada, amal saleh ada. Ini rata-rata Allah beri. Tapi watat ma'innu qulubuhum bi dzikrillah, jarang orang ada. Kemudian akhir sekali dalam surah Al-Fajr, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Betul. Orang yang banyak zikir, hati mutmainnah, jiwa mutmainnah, roh mutmainnah, diterima oleh Allah. Irji'i ila rabbiki. Kan orang yang berjaya, beriman, beramal saleh, hati mutmainnah dengan zikrullah. Yang orang ramai ambil berat apa? Iman dan amal. Zikir tak ambil berat. Sekarang tambah lagi satu. Iman kita ambil berat, amal kita ambil berat, zikir juga ambil berat. Baru genap. Baru dapat panggilan. Irji'i ila rabbiki. Kembalilah kepada Tuhan Allah. Boleh sampai kan? Radiyatan mardiyah, dalam kata redha diridhai. Wadkhuli fi ibadi, masuk dalam kumpulan hamba-hambaku. Wadkhuli jannati, masuk dalam surga. Kita kira Allah alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.